Hey mga chiko! Welcome back to my vlog! So for today's video is maglutu tamu pang sinigang a babi. Saktong-sakto nga, alang patugut na naman ing uran kaya kailangan tamung mag-ulam makisabung. Dahil nga alang ala tamu for today's video, maglutu tamung sinigang. Go ne, lawen mu ne man ing atsi mu, nung kapilan alang ala la, karin la makapag-ulam manyaman. Siyempre bayu ku maglutung ulam, manese ku pa, pota kalutu na rugu ning ulam, ala pa palang nasi, ay Diyos ko, majablus. At kabang nga pala makasyang tang nasi ku at palambutan ke itang babing seli nang ma ku, mangili na ku palang gamitan ku. Siyempre, mumuna ku nung pangilian dening kamatis. Detang aliwang maglutung sinigang a babi, ali no man maglage kamatis. Pero yaku talagang maglage ku, bang kanita, medyu ali ya mabutla ing kekatamung sinigang. At kaybat ke ngang pangilitan kekatamung kamatis, sunod ku ne ngang pengili ning sibuyas, manyaman kasi patse marakal sibuyas ing sinigang, di ba? Pero dahil ali ne man sisig ing ilutu tamu, metung mu pwede ne. E kayu masyadung ma-demand ne, kamal ning pamanyaliwan for today's video. Charis. Pero go mga atse, pasensya na kayu rin pala nung ali ku makapag-vlog. Medyu busy ya kasi kareng raket ing atsi yu, kailangan nang manipun, malapit na ing birthday, tapos magpasku pa. At apu pala mag-request a maglutu ku kanu, Diyos ko, nung makapag-request kayu, balamu naman saguli ne. Charis. Pero go, pasensya na kayu nung e ku madalas makapaglutu ne, o kailangan ku din kasing pera nya, o ni raket-raket ku, di ba? Kaybat ke ngang pangilitan kekatamung sibuyas, sunod ku no ngang pengili dening gule gamitan tamu. Manyaman kasing marakal a gule keni uling ditak ya itang babi. Charis. But anyway, highway, ita nga palang karni tamu, e pepalambut ku ne nandin kasabe na nitang gabi, bang kanita malaput ya ing sabo tamu. E ku balu ot buri ku keng sinigang itang malaput ya sabo, tapos pagpapak ku minsan tang gabi, minsan lalage ke pa keng nasi, dudunutan ke, kaya ali ku la lalasawan ngan. Pero go, pagpasensyahan yu ne ing atsi yu, medyu meyarti yang magsalita ne, maluat ku kasi nge meg-voice over, anya uni mangapana ku na naman. E na kayu pu magtaka nung bakit dakal ing petsay. Bali 3 ya talagang kilung petsay ing ilage mi, tapos kapit na yang kilu itang babi. Di ba? Balu yu na kanyan nung nanung yaus ku kening ulam mi ngeni. Sinigang a petsay na sinahugan nang konting babuy. Kaybat ku ngang pangili detang kekatamung petsay, tambing ku na la namang inwas, kayabe da reni siling haba. Naku pa mu karakal legeng siling haba, balamu naman mu talaga maniltilang kung makipatis. Kaybat ku ngang awas detang kekatamung gule, aw ne, dudunutan ku no rening gabi kening pepabukal tamung 1/4 na babi. Charis. Pandunutan ku la mu detang mapilan a gabi, tapos managan ku, uling buri ku atin ku lalasawan king nasi ku pota mamangan ku. Kaybat ku ngang pandunut detang gabi, aw ne, ilage ku ne ing sibuyas ampong kamatis, bang kanita misabe ne keng bukal. Pag nga keng makanyaman ya din ing kamatis, makalagu ya din kasing kule keng sinigang, ali ya maglupang anemi. Kanya nga melaso no retang kekatamung kamatis, sunod ta na la ngang ilage dening kekatamung petsay. E ku balu nung yaku o ikayu din, ikami kasi patse magsinigang kami, una mi yang lalage ing gule bayu itang panaslam. Feeling ku nga kasi kapatse inuna meng lege itang panaslam, lulutung la retang gule. Itang balamu ba, ali la malulutu, tapos balamu lulutung la potang kakanan mu la. Ay, rigo, atse ne, megilan chicharon ne. Lege ku na la rin pala reni siling haba, bang kata sabe no lambut nitang gule. Kapag nga medyu half cook ne itang petsay, pwede ta nang lage itang kekatamung panaslam. At dahil nga mas bet tamu talaga itang fresh na sampaluk keng kekatamung sinigang, megpasali kung 1 a kilu. Charis. Ay, rigo ne, mga atse, kaslam na yata, siguradu ali mu ne apangan kanita. San talaga nung ali mu malimbungan na ning sampaluk, talagang always mung panaslam sampaluk kasi di ba manyaman ya talaga. Kaybat taya ngang lage itang kekatamung sampaluk, pabukalan taya mung 365 days. Charis. Bubukalin lang natin siya ng 3 to 5 minutes. Ganun. Tuta na nga, finally, melutu ne rin kekatamung sinigang na petsay na may konting babuy. Char! Tuta na nga mga chiko, atin ku sanang favor kekayu. Please comment down below nung taga ko nukarin, bang kanta balu ku nung nukarin ne miras ing kekatamung video for today. And of course, mga chiko, don't forget to like, follow, and share this video. Mimingat ko pu lagi. God bless everyone. Bye!